Kum 2000 le kum 21 March thla ni 11 zing ni thiang i thawngṭha bia kan thei dingmi Luke thawngṭha dal 11 cang 14 in cang 20 le cang thum tiang si. Nihin ah kan theimi Baibal Cathiang ah hin Jesuh nih a holh kho lomi khuachia nih a tuahmi pa khuachia kha a ṭhawl timi kong kha kan hmuh. I mi khuachia nih a tuahmi Jesuh nih a ṭhawl tikah mizapi an khuaruah a har i sihmanhsehlaw a cheukhat nih cu Bawipa Jesuh nih a tuahmi khuaruahharnak kha lungawṭawmnak an ngei ti kha fiang tein kan hmuh. Atu chun tu ni ah kan Laimi pumpak pakhat kan nunnak ah siseh, vawleicung minung vialte hna nih kan nunnak chungah siseh, hi Baibal Cathiang he pehtlai in vun chim ka duhmi cu Bawipa Jesuh nih thil pakhat khuaruahhar ngaingaimi, a mak ngaimi, minung tampi nih an tuah khawh lomi cam le ei thiam pawl hna nih an tuahmi nakin sullam ngan deuh le thil ti khawhnak in a vun tuah tikah minung tampi nih an zumh i an thangṭhat. Sihmanhsehlaw cu chungah cun lungput ṭha lomi, hnachuahnak a ngeimi, ziarngeihnak a ngeimi, amah kha aa bochan kho lomi le sual a phawmi, sual a phutu tampi zong kha an um ṭhiamṭhiam ti kha nihin ah kan Baibal Cathiang chungah kan hmu. I minung kan nunnak chungah hin a biapi ngaimi pakhat cu nihin ah dawtmi nulepa hna mi sual kan phuh, an ṭhatlonak kan kawl, an ṭhatnak hmuhpiak loin an tlinlonak kha sum kan tah hna i kanmah tu kha tling ngaingaimi a fek ngaingaimi aa daw ngaingaimi ah kan i ruah caan tampi khi a um ṭheo. Sihmanhsehlaw biachim thiammi pawl hna le phung thiammi pawl hna nih an rak chimmi pakhat cu Maw mi hna, na lungthin in ṭha tein ruat ṭhan tuah. Mi nih harsatnak an ton lio ah khin na diriam hlah. Mi nih sungzatlaknak an ton lio ah khin zoh sawsawh hlah, ni saw hna hlah. Vawlei cu Kawl nih an ti bantuk tantaya a le an ti bantukin caan cu aa mer lengmangmi, aa thleng lengmangmi a si caah Nangmah zong kha nihin ah naa lawm i ṭhatnak na co i thluachuah na hmu lio bantuk te khan na sin ah sualnak le palnak ṭhatlonak a rak phan tikah ruahlopi in misual na si kho dakaw. Cun nangmah kha Vawlei i kokek harnak maw, zawtfah tlangrai maw, thil ti, thil phun zakip nih na cung a rak tlun tikah mizaw na cang ve ko lai dakaw. Misifak na cang lai dakaw, lungretheimi le orlok chongmi le mi mit a zoh ngam lomi, a hmai a tung ngam lomi, a hngawng tha a ṭhawng lomi, a khuk tha a dermi na si kho ko dakaw tiah an ti tawn. Cu ruangah nihin ni ah minung tampi hna kan nunnak ah hin hmailei a ra lai dingmi kan caan kan nunnak zong khi zeidah a law ti kha kan thei lo hnabei in a nungmi kan si. Cu ruang atu ah damnak kan hmumi te ah hin Pathian aa lawm thiammi si kha a biapi. Mi zong kha an ṭhatlonak an tlinlonak kan hmuh tikah an caah thluachuah halpiak le thlacampiak kha a biapi tuk hringhran. Zeiruangah mi an tlinlonak, an ṭhatlonak, an sualpalnak le an nunnak kha kannih nih sum kan tah hna i cawi kan thlai hna pe dan in kan tah zungzal ko si ahcun kan sin a rak phat tikah Bawipa Jesuh zong nih kan Baibal Cathiang ah a chim mi na tahnak pe dan in nangmah kha ta na si ṭhan lai ti a si. Cu bantukin nihin ni kan Baibal Cathiang zong kha ma cu si. Jesuh nih khuaruahharnak a hawl kho lomi khuachia nih a tuahmi hawl khawhnak a vun pek tikah hi thil pawl hi a vun cangmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih kha hi thil na tuah khawh caah a dang hmelchunnak. khuaruahharnak kan tuah piak tiah an vun hal ṭhan tikah Jesuh nih cun a ti. Ram pakhat le pakhat aa domi an um a si ahcun asilole innchungkhar ah pakhat le pakhat aa domi an um ahcun cu innchungkhar le cu ram cu a hmun lai lo i a fek lai lo. Aa ṭhenṭhek lai, a rawk lai. Cu bantukin Satan nih ṭhawnnak a pek ruangah hihi a ṭhawl khawhmi si nan ka ti. Satan zong cu pennak zong cu ama lam ah aa domi bu an um ahcun zeitindah an hmun khawh lai? Cu a Satan pennak cu zeitindah a dir khawh lai? A ti. Cucaah cun mah pennak pakhat le pakhat, innchungkhar pakhat le pakhat, ram pakhat le pakhat ah lungrualnak, ṭanṭinak, pakhat le pakhat i bochannak in kar an hlan lo si ahcun cu hram a bunmi nunnak le pennak le chungkhar cu a rawkral dih lai, aa ṭhenṭhek dih lai, a kuai a man cikcekmi a si lai ti kha nihin ni caan ah a chimmi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin mah Baibal Cathiang nih hin zei he dah kanmah kan nun ah hin Bawipa nih a chim duh maw Khrihfa hna zumtu hna a ti. Kan nunnak chungah a ṭhawng ngaimi pa nih a hriamnam dihlak he a inn kha a ven tikah a ngeimi thil vialte kha a him tawn ee a ti. Sihmanhsehlaw mah a ṭhawng ngaimi pa nih khan a hriamnam le a thil ti khawhnak hmangin a ven peng tikah cu a nunnak te cu him te a um. Sihmanhsehlaw mah a ṭhawng ngaimi him te a um ko lio mi pa kha amah nakin a ṭhawng deuhmi pa nih a hun doh i a hun tei tikah cun inn i a ngeimi vialte le a hriamnam vialte kha a lak i a kalpi dih ti. Kan nunnak ah hin Satan nih hmunhma a lak caan, a laknak hmunhma ah thil ti khawhnak a ngeihnak ah kan minung sinak lei a ṭhawnnak vialte hna kha nihin ah caan tampi cu ṭhawng ngai in rian a ṭuan i hmunhma a lak a ti. Jeremiah chung kan relmi ahcun zeitindah chim ti ahcun Bawipa nih nihin kan chimmi hna bia hi ngai tuah u. Kan pekmi hna hi ṭha tein i cinken tuah u. Ka bia hi ngai tuah u. Ka bia nan ngai si ahcun nan Pathian ka si lai, ka mi nan si lai. Cun khuaawng pem kha nan duh a si ahcun ka nawlbia kha zul tuah hna u. Asinain khuaawng pem nan duh lo ruangah maw a si? Ka bia kha nan ngai duh lo i nanmah le nan ruahnak le nanmah lung nan rin i lungkhong in nan um ṭheo i hmailei ah nan kal. Kei cu hnu nan ka chit e, tiah Pathian nih a kan ti. Cucaah cun hi ka bia hi ngai ko u law kan aunak hna hi ṭha tein ka let ko tuah u. Nan nunnak kha keimah ka si kha ṭha tein i fiang ṭhan cang u, tiah Pathian nih cun a kan ti. Cu ruangah cun tunai thawngṭha kan relmi chungah khan kan nunnak chungah kanmah mihring sinak kan chungah vawlei lei rianṭuannak Satan rianṭuannak Satan nih a rianṭuannak Thazaang fakpi minung kan nunnak hmunhma a lak tawn mi kha kannih cu Pathian Fapa Jesuh Khrih kha pek kan si cang i cu Fapa Jesuh Khrih nih kan chungah ṭhawngpi in hmunhma a vun lak tikah cu nunnak vialte cu a tei dih tikah kannih cu hlanlio i kan rak nun tawnmi nuncaan ziaza, hlanlio i kan rak si tawnmi misual fa, Adam fa, Satan fa, khuachia fa kan sinak vialte kha nihin ahcun Jesuh nih a tei dih cang. Jesuh nih a kan lakpiak dih i kan chungah cun amah Fapa Pathian Jesuh Khrih fa sinak nunnak kha kan chungah a nung cang ti kha nihin kan Baibal Cathiang ah a langhter. Korin kuat hnihnak a ngan panga 17 chung ahcun zeidah kan hmu tiah cun mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. An nun hlun kha lo cang i nunning thar kha aa thawk cang tiah Korin Baibal Cathiang nih a chim. Mah nunnak te cu kan nunnak kha pennak nunnak kan lungchung te kha a pengtu pahnih an umnak chungah pakhat nih tei hrimhrim kha a herh i pakhat nih hmunhma a lak hrimhrim kha a herh ti kha nihin ah kan theih. Cucaah cun Pathian nih an pek cang a si ahcun nangmah cu Pathian fa na si tiah Baibal nih a kan ti. Bawi Jesuh nih cun Caesar ta kha Caesar pe ko u, Pathian ta kha Pathian pe ko u a ti. A hawl kho lomi pa kha khuachia nih a ṭemṭawn dih caah khuachia nih a nun a uk dih caah a si. Sima asinain Jesuh nih mah a nun ṭemṭawntu khuachia ṭhawnnak vialte kha a vun lak piak tikah mah mipa cu hawl hram kha a rak i thawk i bia kha a vun chim a ti. Cu ruang bia a chim kho lomi pa nih bia a chim tikah khin mi tampi kha an khuaruah a har a ti. Nihin ah Pathian fanu fapa a si cangmi nih hlan lio ah Pathian dawtnak a thei rih lomi Pathian thangṭhatnak a pe kho lomi Pathian sinah thla a cam kho lomi nihin ah cu Pathian dawtnak a thei cangmi fanu fapa a si cangmi nih Pathian bia le hla phuan lo le chim loin um khawh a si lo. Pathian sinah bawmhnak hal in thlacam loin a um a si kho ti lo ti zong kha nihin ah hin hi a hawl kho lomi pa nih a vun hawlnak zong nih khan a langhter. Cucaah cun nangmah cu nihin ni thawk in Jesuh nih na chung rianṭuantu taksa sinak khuachia ṭhawnnak vialte kha an ṭhawlpiak cang caah nangmah cu amah a thangṭhat khomi le amah a bia khomi amah sunparnak a pe khomi fanu fapa na si cang a ti. A donghnak bik Baibal Cathiang kan relmi 23 a hme Luk 11 23 ah khin cun keimah a ka ṭan lomi cu a ka dotu an si. Pumkhawm a ka bawm lomi cu ṭhektu an si. A bia hi a hlang a fiang hlang ngaingai. Keimah a ka ṭan lomi cu a ka dotu an si. Pum a ka bawm lomi cu ṭhektu an si. Cucaah Khrihfa zumtu Pathian fanu fapa le khuachia fanu fapa a tak a simi zumtu le a tak a si lomi zumtu ti bantuk zong kha hi hmun ah hin fiang tein theih khawh a si. Zei ruangah atu nai Korin chung a chim bantukin mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah an nunnak cu nunning thar si cang. Nunning hlun Khrih a rak ṭan lomi nun, aa pum duh lomi nun, Pathian sin i thlacam duh lomi nun vialte kha nunning thar nih cun pum duhnak, Bawipa ṭanhnak, Bawipa lei ah karhlannak, amah hla thiang saknak, amah sinah thlacam aunak ngei lo khawh a si ti lo. Cucu minung sinak lei in a si lo. Chung i rianṭuantu Thiang Thlarau Pathian hruainak le Jesuh Khrih fa fanu fapa sinak in a si ti kha nihin ah kan Baibal Cathiang nih a kan cawnpiak i cucaah nihin i nangmah le keimah nih Pathian kan thangṭhat khomi, Pathian sinah thla kan cam khomi, a sinah bawm hal in kan nunnak kan pek khawhmi vialte hna hi kannih kan chungah Jesuh nih hmunhma a lak cang caah a si ti kha nihin ah Baibal Cathiang he Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak ṭhanmi kan thei tikah nang le keimah vial kannih vialte hna cu Bawipa nih a hleice in a kan dawt i amah fa a kan thimmi si ti kha kan i lawmhnak ngan bik cu a si. A ngaitu dihlak nan dihlak Pathian nih a thluachuahnak in pe hram ko hna seh.